Nalagi dyan note diri. Kinsa? Alala! May shared notes siya. Narap na chat ka sa shared notes. Ha? Kamulo ba ka nga ang shared notes? Pwede ka maka-chat na akong i-share notes. Unsa to, unsa to? Oh, tapos Ay, sorted babe. Wala mo ba? mabasahan po sang ano ang akong nga shared Unsa to? notes. Oh. Sa supportive, isa to Unsa supportive. to? Ikaw, anak, babe. Kaya mas gamay mo ka. Unsa to? Sa una supportive, Supportive, ate. Shared Supportive. notes. supportive Pag mag-shared kayo. notes ka, Then, disappointed. mabasahan. Mabasahan. Supportive, disappointed. Pag nag-shared notes ka kay Christoph, mabasahan niya yung notes. Siya may nagbuhat atong notes. Ay, shared notes ka mo. Dili oy. Yan nagulong ko na kukuhan to. Disappointed. Sarcastic. Flirty. Flirty. Unsa pa? Mo lang. Oray happy. Happy naman. Okay naman ang supportive. Sige. Okay. Angry! Angry pa. Ano naman lang, sarcastic. Mo na lang. Oh, sarcastic. Dili, uy. Lahat mga angry ka. Sige. Ay, Ang feeling, angry mo yung feeling. Sige lang. angry magina siya ka. Sarcastic. Sunod. O sarcastic mo naman Gani. Ah, sige, Oo naman dili na, na. redundant ka ito. Mao na, redundancy ko. Wrong grammar. Okay. Ready. Sige na. Kisay mag-una te. Anay! Ah, dila una dali. Na? Ay, ano na na? Naka-play Ano na tayo? Mag-intro Intro, na intro, ita. intro, Ano sa intro. itong intro? Hi, ikaw, ikaw Unsa man ang si Jane. ingon? Hi. We gonna do the trend. Ay, ambot na. Unahin namin sa trend. Unsa man ang Ito ingay, pati ito ingay. Hello. We're going to do the trend. Okay. Tawagan na ang trend. Basta magsabay Basta namin sa uso. late na nga trend. Ah, sige. Ready? Go. Go. Better late than never. Di Okay, go. among word kay I love Ah, you. wala man nag-ingon unsa nga trend. Wala Sige, pa. Ikaw sa ate Unsa nga Jean. trend? Unsa nga na? Hi. Okay. Sawadee ka tukon. Sawadee ka. Unsa to dal? Dili na lu. Mag-trend. We're gonna do the trend. We're gonna do the trend. I hope we're not late for this. Yeah. Okay. Our word. Our word is I Our love phrase. you. Our praise. Phrase rather. Race. Again. Our Our word phrase. phrase is Sentence. Our sentence is I love you. I love you. I love okay. Let's start with the Supportive. Ayun na lang. Uy, kusag ko na to pag-edit. Uy, dagan na kayo ano. Ano bitaw? Otro habi. Otro Pwede habi. naman ipangkat ka. Gani, cut ka. Okay, sige, man. Go. Gusto mo First ito ba? is Supportive. Oh, first, dali. Wala po na naklaro kung sa word phrase lang to. I love I love you, gani. Again, one more time. Okay. Sawadee ka. One. Sawadee ka tukon. Sawadee ka. We're gonna do the Tonight, trend. we're gonna do the trend. Our sentence is I love you. okay. Let's start with Supportive. supportive. Dali first. Ako una? Yes. Shoot sa else. Sa pag-supportive sila. I love you! I love you. Kay katapad. Okay, next. Next. I love you. I love you. I love you. Agaw. Okay, go. I love you. Supportive. Okay, next. I love you. I love you. Go, Jai. Kung sa ilang I love you, love. pinag-uugulan. Okay. Okay, Yan. bye. I love you. Shy type. Disappointed. Okay, next, second one. Disappointed. Ano na nasugod sa disappointed? Okay, disappointed. Let's have Jai Jai. Ay, sa mga Yeah, kunin ka. Yan ang panikam. Jai, gana. Kumana. Jin. Ate Jin. Wala, lagi ko kadungog.
Oh, sabad dyan. I love you. So, hindi pa ingon. Ito na disappoint ko. Goni. Mga hilas ka. Makita po lang nawong ingon na disappoint. Saan pag-disappoint mo? I love you. Go. I love you. I love you. Sige, sige. I love you. Ano dapat sa part? Dali. Kanang galing sa puso, pero I disappointed. love you. Ulang ay? Ano, di ano. Number 3. Sarcastic. Sarcastic. Ikaw na, B. Alo, Alam, may skip gali ni. dili na sa Dali. Dali. Ano ba? Para Alam, Jay, kami Jay. Matamaan na ni. Sarcastic. Sarcastic. Love you. Unsa rin sa sarcastic? Basta kay sarcastic. Unsa ka mong sarcastic? I love you. Piyaw. Okay. I love you. Sige na, that's it. I love you. I love you. Oh, ano ba? Unsa rin mag-sarcastic? Just day ni. I love you. Sa dili na ka, Jai. Flirty. Flirty. Paigatay na rin, paigatay. Dili na ka magbaton. I love you. Iitik ano. Sige na. Last part itong output ba di mo? Hindi mo pati ang tingog. Unsa pag yung I love you na iga. Dili mo tinala. You go, B. I love you. I love you. Dapat indoor gid ni mo na indoor. Napay dila. Down. Ano ito dila? Di ba no na di? Ako na. Dat. Basta mag-igat-igat dat. I love you. Baby pa, baby. Ikaw. I love you. Lover boy. Lover boy. Tatap na dito. Bye! Bye. Kaning to. Katian eh, oy, feel ko wala na